Stojte galije carske, putajte krme moćne, gazite tihim hodom, opelo gordo držim u doba jedne noći nad ovim svetom vodom. Tu na dnu gde školske san umoran hvata i na mrtve alge tresetnica pada, leži groblje hrabrih, leži brat do brata, Prometej nade, apostoli jada. Zar ne osjećate kako more mili, da ne ruši večni pokoj palih četa, iz dubokog jaza mirni dremeš čili, a umornim letom zrak meseca šeta. To je hram tajanstva i grobnica tužna, za ogromnog mrca ko naš šum beskrajna, tiha kao ponoć, vrh ostrvlja južna, mračna kao savest, hladna i očajna. Zar ne osjećate iz modrih dubina da pobožnost raste vrh vode prosuta i vazduhom igra čudna pantomima, to velika duša pokojnika luta. Stojte galije carske na grobu braće moje, zavite crnim trube, stražari u svečanom opelo neko tvoje, tu gde se vali ljube. Jer proći će mnoga stoleća ko pena, što prolazi morem i umre bez znaka, i doći će nova i velika smena, da dom saja stvara na gomili raka. Ali ovo groblje gde je pogrebena ogromna i strašna tajna epopeje, kolevka će biti bajke za vreme, gde će duh da traži svoje korifeje. Sahranjeni tu su nekadašnji venci i prolazna radost celog jednog roda, zato grob taj leži u talasu senci, između nedra zemlje i nebeskog svoda. Stojte galije carske, buktinje neku trnu, veslanje umre hujno, a kad opelo svršim klizite u noć crnu, pobožno i nečujno. Jer hoće da vlada beskrajna tišina i da mrtvi čuju huk borbene lave, kako vučim ključem krpe nušanjina, u deci što klikću pod okriljem slave. Jer tamo daleko poprište Sezari, ovom istom krvlju što ovde počinje, ovde iznad oca pokoj gospodar, i tamo iznad sina poveznica biva. Zato hoću mira da opelo služim, bez reči, bez suza i uzdaha nekih, da miris tamijana i dah praha združim, u stupnjavu muku dobroša daleki. Stojte galije carske u ime svesne pošte, klizite tihim hodom, opelo držim kakvo ne vide nebo još te. Na